Nii, tere õhtust! Täna me siis tutvustame Kultuurkapitali proosapreemia nominente ja kahjuks on neid kohal ainult 3, aga ma mainiksin ikkagi ära kõik raamatud, ka need, kes siia kohale ei tulnud. Vabandust. Et nominendid on siis Andrus Kivirähk Eesti Rahva uute juttudega, Mehis Heinsaar Eesti keelde sukelduja, Kairi Look Tantsitolm põrandast, Eva Kohv Õhus kõndija. Laske ma nüüd mõtlen. Kes meil ei tulnud? Aliisa Aalman Kes aias ja kes meil veel oli? Andrus Kasemaa. Nii kahju, et ta ei tulnud. Minu kangelased, just. Nii, mina lugesin nad küll kõik truult läbi, aga nendest raamatutest või nendest autoritest, kes siin kohal ei ole, me siiski väga pikalt ei räägi. Võib-olla, kui äkki lugupeetud nominendid on lugenud oma kolleegide teoseid, äkki nad leiavad mingeid võrdlusi või saavad oma jutu sisse põimida need teisi nominente. Aga piirdume praegu nende tutvustamisega, kes on kohale tulnud. Kas keegi on selline julge? Kairi, sina oled kõige rohkem ilmselt oma raamatuga juba püünel olnud. Kas sul üldse oleks veel midagi lisada kõigele sellele, mida sa oled rääkinud? Mingi asi, mis sul on rääkimata jäänud? Jaa, sa pead võtma mikrofoni. Väga raske küsimus. Ma olen sellest raamatust tõesti väga palju rääkinud. Ma ei tea. Ma arvan, et küsi ja siis ma vastan. Ma niimoodi ei oska öelda. Ütleme niimoodi, et sina oled, ma nüüd kohe juhatan selle nagu teistele edasi, oled öelnud, et sa kogusid väga kaua või üldse sa oled kaua koguja. Kas su kirjutamisprotsess pärast seda kaua kogumist on kiire või aeglane? Esimene ots oli väga kiire, et ikkagi siis, kui see ämber nii-öelda täis on, siis ma hakkan ikkagi kohe trükkima ja osa sellest raamatust sündis hästi kiiresti. Osa sündis aeglaselt, teine pool, ja ma ikkagi väga kaua aega toimetasin, kustutasin, natuke komponeerisin, et selline paikasetitamine võttis väga kaua aega ja ega ma iga päev ei kirjuta. Nii, kuna need raamatud on tegelikult ju erinevad, et 2 tükki on nime poolest romaanid, 1 on jutukogu, sul on seal ka öeldud, kui pika aja jooksul need jutud Mehis on kokku pandud. Ma ei tea, kas sina annad talle oma mikrofoni, et jutukogu puhul on nagu keeruline see, et sul on terve hunnik jutte, osad on uued, osad on kuskil ilmunud, et kuidas see komponeerimine toimub, kuidas sul peas hakkab tekkima see, et mismoodi sellest mingisugune sidusam tervik saada? Kuidas komponeerida need 16 juttu omavahel näiteks, jah? Jah, või üldse, kas sa jätsid midagi ka välja, näiteks, et ei sobi sellesse kogusse? Selles mõttes jah, et seal oli 4-5 juttu päris 10 aasta tagusest või isegi 15 aasta tagusest perioodist. Osa neist käsikirjas, aga täitsa valmis ja siis nii, et nad olid nagu olemas. Aga siis kogunes viimase 7 aasta jooksul veel juurde, jah. Ja siis, kui ikkagi on nii, eelmine uute juttudega kogu ilmus 2016, et kui on nagu 9 aastat vahet, siis on tegelikult koguneb neid täpselt seni kaua, kuni peas hakkab tiksuma, et nüüd vist saab juba valida ja komponeerida nii, et need jutud haagiksid või haakuksid omavahel mõnusasti. Ja mõtleks, selle koguga läks see kõige valutamalt või lobedamalt, et kuidagi juhtus nii, et see komponeerimine oli päris kerge. Ja 3-4 lühijuttu kirjutasin veel juurde sinna vahele, mille visandid olid olemas, et siis oleks see veel parem haakumine. Nii et jätsid midagi välja ka? Jätsin ikka, jah.
aga valmisjuttudest isegi mitte väga palju, nii et selles mõttes läks isegi päris hästi. Mulle lugedes tundus, et see on sinu, ma ei ole absoluutselt kogu su loominguga tuttav, aga siiski üsna suure osaga, et see on võib-olla sinu loomingu teel nagu kõige võib-olla natuke hämaram või müstilisem või kõige rohkem kuskil teispoolsuse kihtides seiklev raamat. Kuidas sa ise arvad? Kas sa lähed järjest rohkem sisemaailma? Seal on hästi palju erinevaid teemasid, millega ma olen ise rahul, et eri teemad, kaasa arvatud kosmos, Veenus, Marss ja ka siis sisekosmos inimesel. Ma isiklikult arvan, et sisekosmos inimesel ei ole väiksem kui välimine kosmos, et nagu fraktalid, eks ole, üks peegeldab teist, aga ja ma arvan, et see lehvik selles mõttes on kõige laiem, et ma enda siuke nagu isiklik väike lemmik on kogu ülikond, kus olid niisugused hästi palju kiiksuga niisugused absurdijutte, mis toona, kuidas öeldakse, et too on nagu niisugune teistmoodi, et võib-olla see oli veel hämaram, see ülikond, kus olid siis 14 juttu, aga põhimõtteliselt olen nõus, jah. Eeva, sinu romaan on ju ka tegelikult, ütleme, ta ei ole, see on sündmustepõhine, aga ta on väga tugevalt keskendub nende tegelaste sisemaailmadele, on nii. Ja minu meelest on selles raamatus tegevustikust olulisem on just nimelt see õhustik või see vaimne atmosfäär, milles need inimesed toimetavad ja kujunevad. Ja see kuidagi on, mis mulle sellest raamatust nagu kõige rohkem meelde jäi. Sündmusi ma enam nii täpselt, loomulikult mingil määral ma mäletan, aga just kuidagi see kõik see tunne, mis sa sinna ümber ehitad või see valgus ja mingisugune sünguse ja valguse nagu selline või valguse ja varju mingi mäng, kuidas sa ise kirjeldaks seda? Jah, tegelikult väga ilusti öeldud, ma arvan, et mul endal on ka see tunne, et mul endale jääb nagu ka sellest raamatust kõige rohkem see ruum, see valgus, võib-olla need helid, need lõhnad ja siis võib-olla ka need inimesed ja nende sisemaailm ja vähem võib-olla sündmused, et see on nagu tõsi, et kuidagi kandma jääb võib-olla jah, mingisugune tunne, selle raamatu õhustik või selle raamatu helistik või kuidas seda nimetada. Ja võib-olla see ei olegi halb või see, meil kõigil juhtub asju, aga meil võib-olla lapsepõlve mingisugune mälestus jääb ka eelkõige see tunne sellest, et kuidas oli olla seal toas näiteks koos vanaemaga, kui viidata teise autori teosele, või et mis tunne oli olla siis Tartus seal naine 20. sajandi alguses ja oma asju ajada. Ma lähen, Eeva, praegu sinu küsimusega kohe edasi, et mind näiteks hämmastas teataval määral, retseptsiooni on sul olnud igasugust, eks ole, väga positiivselt, väga sellist põhjalikku Jaak Tombergi oma, aga on olnud ka sellist, mulle nagu üllatavat, et need 20. sajandi algusaastate naiste tegemised ja nende mõttemaailm nagu üritatakse suruda tänapäeva konteksti, öeldakse, et nende väärtushinnangud nagu ei ole õiged või kuidas sul endal seda sorti tagasisidemega on? Ei, eks see paneb mõtlema, et just selle peale, et kuivõrd, ega ju tegelikult ajalookirjanduses, ega me ju võib-olla otsimegi mõnes mõttes neid tänapäeva teemasid ju ka, et tegelikult Jaak Tomberg kirjutas ka sedasama asja, et kui me kirjutame ajaloost, et siis me tegelikult ikkagi ju kirjutame tänapäeva inimesest või see peab nagu tänapäeva inimeses vastu kajama ja et ainult siis on tal tähendus, et me tegelikult reaalselt ju sellesse vanasse aega tagasi minna ei saa. Aga tõsi jah, et kui hakata mingisuguseid mudeleid või kuidas seda nimetada, mitte mudel, aga mingeid skeeme nagu otsima sealt täpselt tänapäeva selliseid õhus olevaid konkreetseid selliseid teemasid, siis jah, see ei pruugi nagu iseenesest üldse töötada. Ja siis võib-olla paneb see nagu selline tagasiside natukene üllatuma ja nagu mõtlema ka,
et kui erinevalt ikkagi saab lugeda ühte ajaloolist romaani. Et või noh, üldse igasugune tagasiside paneb ju tegelikult mõtlema, et kuidas me loeme nagu erinevaid raamatuid ja me ootame nii erinevaid asju raamatutest. Ja samal ajal on see ka võluv ja tore ja et nii peabki olema, et tegelikult on tore omada nii positiivset kui negatiivset kriitikat, sellepärast et kui sa ainult ujud selles näiteks positiivsuse meres, muudkui naudid seal neid nagu häid sõnu, et siis tegelikult ju mõnes mõttes võib-olla see on igavam või võib-olla see nagu noh. No ma ei usu, et meil oleks tegelikult Eestis ühtegi kirjanikku, kes ujuks positiivsuse meres. Et ma arvan, et igaüks on saanud oma kibeda sõna ka, ükskõik kui ülistatud ta ka muidu ei ole. Kõik te olete nagu ilmselt, kuidas ma nüüd ütlen, erinevad loojad, aga mingisugune algimpulss mulle tundub siiski, et on ühine ja see just nimelt lähtub sellest sisemaailmast, et te võite vastu vaielda mulle või nõustuda, et kuidas nagu on. Et ei ole ju sellist täielikku sündmuspõhisust, et ikkagi teil on väga oluline see, mis toimub inimese sees. Jah, on. Et selline klassikaline jutustus või sündmustik mind isiklikult kirjutades väga ei huvita, et ma pigem liigun mööda seda tegelase sisekosmost ja tema maailmu, see sama asi, millest Mehis rääkis tegelikult. Ja selles ju kajastub ja peegeldub kõik see, mis toimub väljas, et selline narratiivne lugu, et mis nüüd sai ja kes tegi, et sellist ma olen kirjutanud küll, aga lastele. Ja see oli siiski väga suur vaev, kuigi see välja ei paista, et seda romaani oli mul mitmes mõttes lihtsam kirjutada kui varasemaid lasteraamatuid, just sel põhjusel, et seal ma mõtlen ikkagi väga palju lugejale ja sellele, et mis juhtub. Loomulikult on seal need tundetasandid ja mingi teatud soojus ja huumor ja asjad, mis on nii-öelda nagu sisemaailma peegeldused, aga lapsele ma ei saa siiski pakkuda selliseid pildikesi, kuigi võt nüüd ma saan öelda, et üks asi, mida ma veel ei ole öelnud oma intervjuudes, on see, et seda minu romaani sageli loetakse nagu tüdruku kasvamislugu. Ja iga lugeja loebki seda, mida ta sealt leiab, eks, aga et minu jaoks ja kirjutades ma üldse ei mõelnud sellele, et ma tegelikult enda meelest kirjutasin või mind huvitasid ruumid, et see tegelase sisemine ruum, siis see ruum, kus ta kasvab, see ruum on justkui selle lapse jaoks väga väike ruum, või tähendab väga suur terve maailm, aga see tegelikult tema vanaema jaoks on väga väike ruum, tema vanaema ei käi üldse sealt ruumist väljas ja siis need riigid, mis nii-öelda avanevad ja sulguvad, et ma mõtlesin hästi palju just sellele inimese sisemisele ja sisemisele vabadusele, mis peegeldub ka selles, mis ümberringi toimub. Anna nüüd kohe Mehisele, sest et nüüd hakkab tema rääkima oma ruumidest. Sinu ruumid on reeglina maastikud, mitte suletud ruumid. Mult kuidagi tundus nii või on jäänud selline pilt rohkem? On võib-olla maastik, jah, suletuid on ka, aga need on mõnevõrra vähem. Võib-olla hakkab vähem silma. Hakkab jah vähem silma, sest need maastikud hakkasid ikkagi nagu väga silma. Need maastikud need on Eesti maastikud, aga nad on väga salapärased. Küsin ühe sihukese küsimuse, mida ma ei tohiks küsida. Kas on tõsi, et sa oled praegu Muhu saarel? Enam ei ole. Hetke oled sa siin? Sõber Juka Käärmann on. Kadri Tüüri talus, mida ta talvel küttis. Okei. Ühesõnaga, sa pidid aga ei olnud, sest et külajutud jõudsid minuni, sest ma olen kõrval külas. Ma lihtsalt lootsin, et äkki tuleb Mehis Einsaare sulest Muhu maastike järgmistes juttudes, et see oleks mulle isiklikult väga huvitav, kuidas sa selle teeksid enda omaks. Ma võtsin eelmine kevad maikuus ette eraldi matka Põhjamuhku, et 3 päeva, nii et mul on Antika, või mitte Antika, vaid mis pank seal oli? Üügupank. Üügupank esimest korda ja kogu see rannikuala jättis väga
meeldejääva ja mõnus mulje, et kõik kohad, kus ma olen läbi käinud varem või hiljem, ka nendes 16 loos, et nad saavad ikkagi mingis mõttes mõnus on nagu kombineerida või läbi mängida siseilma sellest päris geograafiaga ja siis psühhogeograafiaga ja ma olen nagu selles mõttes ikkagi vist jäänud, võib-olla on see arengupeetus, aga nagu, selles mõttes ma usun nagu narratiiv, et mu lapsemeelselt mulle õudselt meeldib nagu, et oleks lugu, kus siis oleks nagu ka enda selline psüühiline seisund läheb sinna sisse, see on niisugune nagu selline selline, ma nimetan seda hingealkeemiaks, et erinevad ained, ütleme, et on lugu, siis on need siseruumid, et kuidas siis üheks selliseks uueks aineks kokku miksida, et siis selline, muidugi ka mängulisus, et mitu asja kokku panna ja siis kuidas nad hakkavad sellise, seal psühhogeograafias sellise maanteena voolama, et see väljakutse mulle alati meeldib, et narratiiv on ja jääb minu jaoks oluliseks. Aga Andrus Kivirähaga sa ennast ilmselt ei võrdleks, aga kui mina lugesin neid Kiviräha uusi jutte ja neid sinu jutte, siis mul oli ikkagi tunne, et nad mõlemad on sellist mütoloogilisest põhjast kantud ja siuksed muinasjutud ja minu meelest seal olid ka mingid täiesti nagu siuksed paralleelsed või sarnased motiivid. Ma ei hakka nüüd praegu võin äkki väga puusse panna, aga kas te toitute, ühel on nagu kindlam põhi, eks ole, aga sa mingil määral toitud ju mingisugusest mütoloogilisest ka olemas või eel olnud mingisugusest kihistusest või sa lood selle kõik nagu nii-ütelda jooksu pealt ja ise? Kõik need sinu olendid, mütoloogilised tüübid, kes sul seal tegutsevad. Kust nad tulevad? See on jällegi selline, kuidas öelda, selles mõttes kirjanduslik lapitekk, et mulle meeldib väga lugeda teaduslikku tekst, populaarteaduslikku, muidugi filosoofiat, aga meeldib ka muinasjutte, Puu Song Ling on vana lemmik ja muidugi Krabatit ikka loen üle, et väga erinevad asjad, aga nad kuidagi ikkagi selline inspiratsiooniseisund, ütleme nii, siis nad mõnusasti segunevad, nii teadusfilosoofia kui ka see mütoloogia, mis ma olen lugenud, pluss siis ka see enda see argipäeva elu. Ja et seal pole nagu kindlat alust, et lihtsalt tuleb tükk aega elada ja siis saab see loo veskis, see kõik saavad selle kokku, mis on elatud, nagu ma arvan niimoodi. Nii, siin on nüüd, kohe mõtlen järgmist küsimust. Kuidas ma teid ikkagi nagu paneks omavahel rääkima või vestlema või vaidlema? Okei, ütleme nii, et lähme selle juurde, kuidas te loote, et kellel mis raskused on, et kellel tuleb kergelt, kellel tuleb raskelt, et kui kaua, Eva, sina tegid oma näiteks eeltööd, sina pidid ilmselt ikkagi väga palju tutvuma materjalidega selleks, et seda usutavat atmosfääri luua. Ma just mõtlesin selle kerguse ja raskuse peale enne ka, kui Kairi rääkis, et nagu täiskasvanutel oli lihtsam kirjutada, seda isiklikku lugu oli lihtsam kirjutada, siis ma mõtlesin nagu selle peale ja ma olen ise hakanud praegu kirjutama nagu lühiproosat, mis on selline tublisti isiklikumad teemad, kui ma ei saa öelda, et romaan ei ole isiklik, sinna põimitakse ju sisse kõik endale olulised teemad, aga et mulle tundub, et sellist isiklikku asja, kui sa nagu lased vabaks ja tõesti kirjutad nii-öelda südamest, siis mõnes mõttes isiklikku asja on nagu lihtsam kirjutada. Et ma ei tea, kas sa oled sellega nõus või kuidagi, et kui sa tahtsid, et me räägiksime omavahel, siis mul just tekkis see küsimus, et sul on õigus, et jah, et ajaloolist romaani ma pean ka ikkagi hästi palju tööd tegema ka ja uurima asju, mis on nagu ühelt poolt põnev, sellepärast et see viib mind täiesti sellistesse kohtadesse, kus ma võib-olla muidu ei satuks ja mis on hästi põnev, võidki unustada ennast uurima ja tegelikult siis, et tuleb ju asuda ikkagi kirjutama, et mitte ennast ära unustada sellesse, et ma muudkui üks dokument ja teine dokument ja paned kirja endale huvitavaid andmeid ja et rebida ennast ikkagi lahti ka sellest, et sa satuks ikkagi sinna tekstimaailma tagasi.
aga ikkagi, et lõpuks nende otste kokkuviimine ja ajalooliste detailide kontrollimine ja ikkagi seal on palju sellist tööd, noh, mis on tõesti ka töö muuhulgas, et alati ei saa ainult lasta lennata sellel sulel ja nautida seda tekstivoogu, vaid sa pead vahepeal ka niimoodi endal päitsest kinni võtma ja kontrollima. Aga et isikliku teksti puhul, kus tõesti see nagu, ma ei oska öelda, mul on tunne, et see, ma ei tea, mingi võib-olla natuke otsesem kanal on kui lahti sel juhul, kui sellise narratiivse romaani kirjutamisel. Ma ei tea, kuidas sulle tundub, et sa just võrdlesid lastekirjanduse ja sellise, seal ka võib-olla sa mõtled natuke ikkagi rohkem lapsele, kui sa mõtled siis täiskasvanute raamatu kirjutamisel nendele lugejatele. Või kuidas sulle tundub? Jaa, kindlasti, et seda romaani kirjutades ma ei mõelnud absoluutselt lugejale ja ei mõelnud ka näiteks inimestele, kelle elu ma osaliselt ainesena kasutan, sest seal raamatus on autobiograafilisi sugemeid, aga see ei ole päris minu elu, aga need tegelased ja need maailmad on olemas. Ja alles siis, kui mul oli käsikiri valmis, siis ma tegin selle kõne Raimo Loogile, kes on minu isa, ütlesin, ma kirjutasin raamatu oma vanaemast, aga seal on ka üks isa ja palun ära loe seda nii, et sa oled sina, eks. Ja siis läks nädal mööda ja siis saabus siiski telefonikõne küsimustega, et kas sa oled olnud psühhiaatrilises osakonnas, kas sa oled teinud seda ja teist. Et see on selles isiklikus selline nagu mingi pohmell, mis tuleb läbi elada või kuidas keegi seda siis kasutab, eks, et aga kirjutades see mind üldse ei morjendanud või ma ei mõelnud sellele sellisel hetkel, sest see lugu oli minu jaoks nii oluline, mida ma räägin. Et ma sain nende tunnete ja nende olukordadega hästi sügava isikliku sideme ja seal olidki ainult mina ja see käsikiri. Ja mingeid ajaloolisi asju ma ka nagu hiljem, et see oli juba kirjas ja siis ma hakkasin kontrollima, et ma kirjutan seal märtsi pommitamisest Tallinnas ja sellest, kuidas Tallinna Keskhaigla põleb. Ja siis tegelikult see ots oli juba valmis ja siis ma läksin arhiivi ja vaatasin, et kuidas ja millal ta nüüd täpselt sai selle tabamuse ja mis seal siis täpselt põles. Et see isiklik on ju moodustub ikkagi, see on ikkagi mingil ajaloolisel teljel või mingisugusel sündmuste teljel, et selles suhtes sa pead ikkagi vaatama, aga jah, et ma ei saa öelda, et ma oleks veetnud 100 tunde arhiivis, et seda ma ei ole teinud. Jah, et sa just tood näiteks selle, kus sa saad isale öelda, et ära loe seda nii, nagu sa oled sina, aga kui nüüd on asi ikkagi ongi nii, et ongi 100% isiklik, selles mõttes, et toodki nii-öelda paned laulu sisse oma isa, et mis tunne see on või kas see on kuidagi asi, mida sa ei teeks või üldse, see on nagu minu arust selline suur küsimus mõnes mõttes, et millest kirjutada ja millest mitte kirjutada, millest vaikida. No, öeldakse ju, et headel kirjanikel ei ole perekondi. Et ma nii radikaalne ei oleks, aga ma arvan, et see, mis tuleb ära kirjutada, tuleb ära kirjutada. Et küll see, ma arvan, et inimesed on sellega harjunud, et neid võib tabada saatus, et nad on lõpuks raamatus. Või kuidas sulle tundub, Mehis? Jah, sellega seoses meenub kohe, et eelmine aasta ilmus see lugu, jah, et ühes jutus siis Priidel ja siis see võluõlu, et Valdo Valperi, kes on kirjandusmuuseumis, panin sinna sisse, et ta tuli sinna kirjandusmuuseumist ka, et siis seal oli see võluõlle proovimine ja et ta oli juba nii kange ja see läks nii vanade rahvalauludeni, mida siis õllekogemus välja tõi, et see Valdo Valper siis hakkas viisist seal mööda laulma või siis jõudis õigemini niisuguse nii eelmuistsete rahvalauludeni
et seal olid ka ainult häälutused ja sellised ühmatused nende rahvalauludel. Ja siis Valper kirjutas mulle, noh, tal on ka must huumorisoon, aga ta oli ikkagi vihane, ütles, et mina ei laula esiteks kunagi viisist mööda, ükskõik kui palju ma olen võtnud ja et see on nagu ikkagi laimamine ja mulle sihuke asi ei meeldi. No tuli siluda suhteid niimoodi, midagi polnud parata. Siin on kõik hästi erineva, ühesõnaga autorid, kellel on stiil. Ma arvan, et iga vähegi eesti kirjandust lugenud inimene tunneb stiili järgi ära, kui teile anda mingisugused lõigud, et mis on kelle raamatust, eks ole. Nad on nii isikupärased. Et mis teil nagu enne on, kas te oma stiili olete teadlikult kujundanud, kas see on orgaaniliselt tekkinud, kas te lihvite, muudate väga palju oma tekste, kuulate näiteks üle, kuidas lause kõlab või on teil nagu see üks hoog, üks minemine ja nii nagu ta tuleb, nii ta jääb, et see on nagu tuleb seest. Näiteks, Kairi, sest et sul on just seda stiili on ju väga-väga esile toodud. Jah, ma saan aru, et see raamat ei ole kirjutatud nagu sellises igapäevases stiilis, aga minu jaoks oli see väga loomulik, et tegelikult mulle meeldib selline lühike lakooniline lause. Mulle väga on oluline teksti meloodia. Mul on olnud võitlusi enda toimetajatega teemal, et siia lausesse tuleb siiski panna veel üks sõna. Siis ma siiski pean ütlema, et vabandust, aga sinna ei saa seda sõna panna, sest siis läheb rütmsegi. Et ma ikkagi mõtlen väga palju, et ma ei ütleks, et see on selline stilistiline lihvimine, et ma tegelikult kirjutasin täiesti, et see raamat sündis nagu osaliselt selline, natuke tekkis selline Mehis sinu raamatute maailmade tunne, et nagu avanevad mingid tunnelid ja kanalid ja sealt mulle nagu kallatakse siis see tekst, eks. Et tõesti selline täiesti uskumatu asi, mida ma ei ole mitte kunagi kogenud lasteraamatuid kirjutades, et seal pigem mul hakkab voolama mingi väga hoogne dialoog, mida lugeja naudib, aga see stiil ilmselt on lihtsalt ikkagi tulemus või mingi kogum sellest, mida ma olen lugenud, mis mulle endale kirjanduses meeldib. Ma olen väga halb ka teiste tekstide toimetes, et ma hakkan nende lauseid hakkima, et mulle ei meeldi selline pikk või noh, et see võib olla selline, vaatan sulle otsa, ei, et kui ma vaatan, et see võib olla muidugi selline keeruline, aga see peab kuidagi rütmistuma või noh, et me ju kõik kirjanikena saame aru, kui mingi lause või mingi osa lausest on valesti tehtud. Ja seda ma väga selgelt tunnen, kui ma midagi loen, mis minu meelest ei ole hea kirjandus. Ma Kairi ei lase siin veel lahti, et ühest küljest on su stiili küll kiidetud, aga teisest küljest on seda toodud ka puudusõna, et see ainult lühilauselisus ja väga suur väljajättelisus. Loomulikult ma olen Kudriatsist vaadanud kõik, mida lugejad on su kohta öelnud, eks ole, pluss kõik arvustused ja nii edasi, et see ühe stiilivõtte kasutamine läbi terve raamatu on osasid lugejaid häirinud. Kuidas sa sellesse kriitikasse nüüd ise suhtud? Aga mis parata? Mis parata, et ei meeldi, jah? Maailma raamatuid täis, võib ju võtta järgmise. Ja tegelikult ei ole nii, et on ainult alusöeldis sihitis, et pool raamatut on kirjutatud hoopis teises stiilis, vähemalt minu enda meelest. Et see koht, ma mõtlesin sellele, kui ma kirjutan sellest tegelasest, kes on kasvanud suuremaks, ta ei räägi enam, temast ei räägita kolmandas isikus, temast räägitakse teises isikus, sest ta justkui läheneb nagu iseenese leidmisele. Ja seal tegelikult on väga palju sellist nagu jätkuvat lauset. Väljajättelisus, jah, et see ilmselt on midagi, mis on mulle omane, et mulle ei meeldi väga palju ära öelda, mulle endale ka meeldib kirjandus, mis on selline ikkagi üsna, kas just vihjeline, aga kus on ruumi. Ma oskan ainult niimoodi öelda, et see raamat tuli mul nagu täiesti mingist
mingist väga selgest südamikust ja ma ei oleks osanud seda ka teistmoodi kirjutada. Et kui toimetaja Triinu Tamm oleks öelnud, et hakkame nüüd vormima ilusaid põimlauseid, siis siiski see lapsepõlve mälestus või see fragment või see lugu, mida me seal räägin, ta minu jaoks toimibki sellises rütmis, peaaegu sellises regilaululises kordus, rütm, kordus stiilis. Manamise stiilis. Jah. Eeva, sina oled jällegi tuntud kui väga kauni, puhta, täpse keelekasutaja, kes tõesti tõlkijana ja eesti keele süvatundjana ilmselt vaatab ka oma teksti väga kriitiliselt. Ja ei, ma päris seda, päris ei võta omaks sellist asja, minu arust ma olen suhteliselt erinevalt kirjutanud. Et kui ma näiteks mõtlen oma esimese romaani peale, on ju Sinine mägi, siis seal mul oli hästi palju sellist voogavat teksti, et ühesõnaga oligi just, et hästi pikk lause ja läheb, siuke nagu tekst tuleb niimoodi välja, nagu lihtsalt voogab sust välja, et selliseid kohti oli mul seal romaanis päris palju. Ja nüüd vist viimases neid on palju vähem, et lause on nagu lühem ja nüüd oma praegu, mida ma kirjutan lühiproosas, ma tajun hästi sellist nagu suulisust oma tekstis, et just nimelt, et umbes nii, nagu sa räägiks, et vahepeal ütledki ühe sõna, ei olegi alus öeldes sihites, vaid on üks sõna ainult, siis on mingisugune suuline lause, ühesõnaga, et ma ise tajun, et mu stiil muutub, ja minu arust on täiesti erinev, aga üldiselt jah, kui rääkida stiilist ja selle lihvimisest, siis pigem ta on ikkagi, minu jaoks stiil on nagu sinu hääl, et hääl ju ka elu jooksul muutub, on ju, et kui me kasvame või areneme või saame vanemaks, on ju, siis hääl muutub, et stiil minust muutub nagu hääl, aga see on siiski mingi sisemine asi, see stiil, et ma ei saa nagu teistmoodi kirjutada. Et just, et kui keegi ütleks, et nüüd tuleks see Sinine mägi, et siin nagu on 10 lehekülge nii, et siin on praktiliselt ainult 10 lauset, et see tuleb kõik ümber kirjutada, siis sa ei saa seda teha, sest see ei ole enam sinu hääl, et sinu häälega räägitud lugu või tekst. Sa oled selles suhtes vist ebatüüpiline autor, et sa ütled, et sa hakkad nüüd lühilugusid kirjutama. Sa oled kirjutanud 3 romaani, tavaliselt kõik alustavad ikkagi mingisuguste lühemate juttudega ja ütled, et tunne on täiesti erinev. Loomulikult on lühijuttu ja romaani kirjutamine erinev kõikidel. Kairi, kas sina oled üldse peale 1 või 2 novelli rohkem kirjutanud? Lasteraamatut küll, aga ma tean, et olles seal novellikomisjonis, ma vähemalt ühte sinu asja olen lugenud, siis mis läks sinna Eesti novelli sisse. Ma olen kirjutanud 2 novelli. 2 novelli, väga palju mööda ei pannud. Ja kõige esimene neist sai ka Loomingu aasta preemia, mis mind väga rõõmustas. Ja nüüd, kui Eeva, sa rääkisid sellest, et see hääl muutub, siis ma just mõtlesin, et näiteks nüüd novelle ma kirjutasin hoopis teistsuguse häälega, et seal on mingi ikkagi selline hoog ja kuraas ja ka just see suusõnalisus, et peaaegu selline, et ma väga tegelikult naudin sellises keeles kirjutamist, ma vahel Facebookis praktiseerin seda, et raamatusse ei ole nagu leidnud veel vormi, et selline peaaegu proosaline ka selline, peaaegu selline tänavakeel aeg-ajalt, et seda on väga lahe teha, sest selles on hoopis mingi teistmoodi energia kui sellises õrnas, hästi tundlikus tekstis, mis võib-olla oli romaanis. Nii, Mehisele, et sul on nii romaane, novelle on ilmselt oluliselt rohkem kui pikki jutt. Üle 100, jah. Oi, see on ikka päris korralt. Millal kogutud teosed? Ei, seda ei ole. Marton tegi selle nalja vast viimasena ära, et mingi valikkogu kindlasti tuleb veel. Aga jah, sellega ma olen nõus, et mingi algne hääl on või see rütm. Jah, et see oli hea võrdlus selle inimhäälega. Et see ja stiilis ka, aga tõesti neid mõjutajad on nii palju, et ma võin üsna täpselt öelda, et härra Pauli kroonikates, ikkagi ju sel ajal, et loed ja siis see mõjutab, et ilmus väga heas Rein Saluri tõlkes Daniel Harmsi need absurdilood, mis olid ju, nad olid nii kontsentreeritud nagu ütleme rusikahoop näkku heas mõttes või nagu, et kuidas saab sellise, ja see mõjutas kindlasti härra Pauli kroonikaid ja ka lause tihedus ja lause lühidus oli seal ja natuke ongi sealt külge jäänud, et kui on lühemad lood, et siis ka on lühemad laused ja kui on pikemad lood, siis ma lasen nagu päris voolata ja et väga
just mõtlesin, et mul on nagu proosas meeldib aeg-ajalt üle lugeda, on 2 mõjutajat, veel on siis August Kailit, neid mõjutajaid on palju, aga ma toon näiteks praegu August Kailiti, sellise voogava rütmika lausestuse, ja siis on Jaan Kruusvall, kelle lühijutud on ju tegelikult nii-öelda nullstiilis. Nad on isegi kohmakad, aga ometi on seal mingi õrnus, mingisugune heli, mingisugune selline kohmakuse õrnus, või laused on pisut kohmakad, aga see teeb ta hästi unikaalseks. Ja mulle tohutult kuidagi meeldib selline Jaan Kruusvalli selline nullstiili kohmakate lausete õrnus, et ta nagu, temas on mingi kummaline salapära, et mida ei suuda ära lahendada, et just kui tõesti nullstiil või just nagu peaks nagu ilmet olema, aga ometi on see nii lüüriline või kuidagi niimoodi. Ja kindlasti just, et need Kohe lähen, võtan Kruusvalli riiulist, ma just lappisin raamatuid ja vaatasin, et mul on teda, aga millal ma teda viimati lugesin, küll ei tea, väga huvitav. Nüüd ma tahan teie käest küsida hoopiski sellist asja, et te olete oma raamatutest juba rääkinud. Ma tahaks nüüd küsida, et selles mõttes jälle erinevad autorid, et kes on väga pika praktikaga Mehis, natuke vähem Eeva, ütleme algaja autor siiski esimese romaaniga siin nomineeritud. Sinul ilmselt veel kirjutamise tüdimust ei ole või mingisugust vaeva või valu. Ma isiklikust huvist küsin, kuna mina kogu aeg vingun, et mul on väga raskeks läinud. Kas teil on raskeid momente ja kuidas te need ületate? Kui nagu mõte kiilub kinni või ei tea, kuidas edasi minna või üldse vaadates nagu seda olukorda, mis on turul, et lugejate vähesuse, kas ei teki sellist mõtet, et kellele ma kirjutan või kas see üldse on mingi väärt tegevus? Ikka tekib jah, et see äng võib küll peale tulla, kui raamatupoes vaatad ringi või vaatad veel välismaal kuskil suures linnas raamatupoes. See võib-olla puudutab veel vähem, sest see on kaugel välismaal, et meil Eestis võib veel kirjutada. Ei, selge, loomulikult kogu aeg ju see on igasuguse tegevusega on see küsimus, mitte ainult kirjutamisega, et milleks ma seda teen, et miks ma tõusen hommikul üles või miks ma pean putru ketma või see on eksistentsiaalne küsimus, et miks ma elan üldse, et see ei ole ainult kirjutamisega, aga selge, et väikese kultuuri liikmena ja kirjanikuna, kui sa näed neid müüginumbreid ja selgelt paneb mõtlema, aga siis järgmine mõte on sealt edasi, et see on nagu minu tee või see on see minu hääl siin maailmas, et see on see minu osa siin ja ma olen nagu selle osa selles mõttes nagu omaks võtnud. Et kui alguses võib-olla kirjanikud ja alguses oli see, et ma lihtsalt nagu kirjutan või ma proovin või ma ei julgenudki öelda võib-olla, et ma olen kirjanik, siis praegu ma olen seda kuidagi nagu omaks võtnud, et see on nagu lihtsalt eluviis. See on nagu, nii ma elan, teisiti ma ei saa, see pakub mulle rõõmu. See on see, kus ma tunnen ennast elavana ja võib-olla seda tüdimust või raskust, kui selle teise poole juurde tulla, ei ole sellepärast tekkinud, et kogu aeg on olnud ikkagi mingid takistused, et ei saa kirjutada, et sa nagu võitled selle aja eest, et leiaks seda vaikuse aega, et see vaikus on see ikkagi see, nagu see tohutu vajadus, et 2 tundi istuda vaikselt enne, kui hakkad kirjutama, et sa üldse lood selle vaikuse ruumi enda, astud sellest infopürast välja, et see on nagu mingis mõttes võitlus, et kohaks leida neid hetki muudest kõrvalt. Ja sellepärast see on nagu natuke kogu aeg on selline kirjutamise nälg pigem, et ei saa nii palju endale seda lubada, kui tahaks. Ja võib-olla sellepärast ei teki seda nagu raskustunnet. Aga selgelt on muidugi on ummikuid ja on küsimust, miks ja kõik see, need käivad nagu kogu aeg selle asjaga kaasas. Ebakindlus ka, et kas üldse peaks, et siukene kahtlane asi, aga see ebakindlus ongi see ainuke püsiv asi siin maailmas ja siis sellega nagu lepid ja siis nagu lähed edasi ja siis tekivad jälle need rõõmu ja eluhetked on ju sinna sisse, et selline avatuse tunne on ju, kirjutades tekib selline, kui seal parimatel hetkedel on siis see tunne, et sa oled nagu avatud maailmale, nagu toru, et sealt läheb see maailm läbi nii-öelda. Aga kas nii ei ole, et sa kogu aeg, selle aja sees, kui sa nagu seda ühte raamatut teed, et see protsess on sinuga nagu kogu aeg, et see paine, ühesõnaga ükskõik sa pesed nõusid, teed midagi ja samal ajal sulle ikkagi kuskilt hüppavad pähe kõik need asjad, mis sul on seotud paras käesoleva kirjatööga. Et sa tegelikult ei vabane sellest ju kogu selle protsessi vältel. Ja ega ta päriselt isegi pärast, kui ära paned raamatu, kuidagi see raamat nagu jääb sinuga või need tegelased ikka aeg-ajalt tulevad meelde nagu vanad sugulased või vanad tuttavad või vanad sõbrad, keda pole kaua näinud, aga ikkagi kuidagi see maailm kuskil alles minu jaoks, et muidugi sa võid sukelduda järgmisesse eestikeelsesse teosesse
sukelduda eesti keelde uuesti ja uuesti, aga et see vana maailm, see loodud maailm on kuskil veel niimoodi mingis kihis alles, et lähed tänaval mõnes kohas, kus su kujutluses on su tegelased seal olnud või seal kohtunud või juttu rääkinud, et siis nagu ahaa, see on see koht või tulevad nad sulle meelde. Nii et ei kao nagu päriselt. Tahame Kairi piinadest kuulda eelkõige. Mul ei ole piinu. Ei ole üldse piinu. Miks inimene on nii rõõmsameelne, nii hea südamlik, nii lahke? Tahame teada tema tumedamatest kohtadest. Ei, nagu ikkagi minu kõige piinarikkamad hetked on, miks ma ka kirjutan täiskasvanutele, on see, et täiskasvanud ei nakka või nagu ei nakata, et ma pean väga palju käima koolides ja lasteaedades, siis ma võin hakata lugema tunde ja 48 tunni jooksul olen ma saanud nohu, 72 tunni jooksul olen ma saanud mingi esimese palaviku. See juhtus ka sel nädalal, kui ma esmaspool käisin lasteaias. Et see on naljaga pooleks, aga lastele kirjutades siiski tagasiside on väga rõõmustav, aga see on eluohtlik töö tõesti. Et eelmisel aastal olin ma 6 aega kõrvapõletikus peale emakeele nädalat. Võiks juba mingi immuunsus kujuneda siis, kui sa kogu aeg käid ja kogu aeg nakatad. Jah, tegin kõik vaktsiinid. Aga täiskasvanutele kirjutades ma olen tegelikult väga laisk kirjutaja. Ma ei kirjuta igapäevaselt, et ma ikkagi lähtun sellest, et kirjutamine on fun, et kui on ikkagi jama, siis ma ei kirjuta ja praegu on see olnud nagu võimalik, et mul on alati olnud mingid teised töökohad või mingid teised tööd, mida teha. Ja siis ja see on tegelikult päris hea välistamine ka, et väga ei tule neid faile minema visata, sest siis kui ma juba alustan, siis ma ikkagi tean, et sellest tuleb midagi, mille kallal on mõtet pingutada. Ja raamatupoodi minnes ja vaadates kogu seda hulka, seal on ka siiski väga palju halbu raamatuid. Meeletult. Et ma arvan, et head eesti kirjandust ikka võib juurde toota, et seda ei ole selles suhtes, et ei ole liiga palju. Ja minu meelest on ka võimalik tegelikult ikkagi, et meil on nii palju inimesi, kes võiksid rohkem lugeda. Et ma näen ka nagu seda mõnes mõttes enese tööna olles kirjutanud lastele, et neist ju kasvavad lugejad, kui nad loevad häid raamatuid. Et ma pigem olen optimistlik. Jah, et ma saan siia sellele küsimusele tuua, siis see vaevus oli väga tugevalt kadunud hõimuga, mida ma vaheaegadega kirjutasin 8 aastat, idee tekkis juba 12 aastat varem, aga tõesti seal oli niimoodi, et kuskil ookeani peal nagu päästepaadis ilma mõladeta, aga et ma olen ise luuletaja tüüpi või lühijutu tüüpi, et rass, eks ole, et ja valmis, et 10-20 lehekülge algul visand ja siis jääb settima ja siis teen selle nii paari nädalaga valmis, mitu kord üle kirjutada, aga romaan täiesti nagu teine maailm, absoluutselt ei ole romaanikirjutaja tüüpi ja siis, aga mul on üks võrdlus näiteks, et kui jutt või novell on nagu laid, et jutustus nagu Saaremaa või Hiiumaa, et siis nagu romaan on nagu Eesti või nagu Manner, aga ja siis ma kirjutasingi seda niimoodi, et 1 või 2, et sai üks siuke saare või laiu mõõtu peatükk valmis, siis oli jällegi ookeani, ei näinud teist mingit maadriipu ja siis läks jällegi paar kuud vahet, siis tuli jälle üks hoog, siis kirjutasin uue laiu ja niimoodi kogunes neid nii-öelda laiu tüüpi peatükke umbes 20 jagu ja siis ma hakkasin need väga pika konksuga üksteise kokku juurde tõmbama, kuni neist sai siis selline Eesti-suurune väike mandrikene. Ehk siis romaan hakkas ja viimased aasta või paar oli hästi juba lust teha, sest ma nägin neid kõiki silmapiiril. Konksuga olin üksteise ligi tõmmanud ja siis oli juba huvitavam traageldada. Siis läks väga huvitavaks asi, kuna juba valdasin seda. Aga selles mõttes ennem seda oli suuri vaevusi küll, jah. Siit see on kohe nagu loogiline järgnev küsimus, et kirjutama hakates, ma saan aru, et sul ei olnud pilti ees ja ilmselt ei ole sul ka novellidega otseselt algusest teada, millega lugu lõpeb, vaid lugu lihtsalt läheb ise nii, nagu ta läheb. Et kuidas teil üldiselt on, et kas olete väga planeerijad tüüpi,
romaan eeldab mingisugustki planeerimist, et me kõik oleme ühe pikema asja valmis teinud, ja ma ka tean, kui raske see on. Noh, nagu suurt asja sidusaks teha ja enamasti jääb seal ikka mingi asi jamaks. Et kuidas siis on sellega, et kas hakkate otsast minema ja kuhu läheb või on plaan, et vot pean sinna jõudma ja see tegelane peab sinna jõudma ja Et minult küsiti eelmises intervjuus, et kas ma olen arhitekt või arheoloog kirjanikuna ja siis ma valisin arheoloog, et ma olen kindlasti seda tüüpi, kes läheb siis tuhnima ja avastama, et mitte ei mõtle kõike enne nii-öelda, ei planeeri valmis, ei tee projekti valmis ja siis ei hakka ehitama, vaid pigem läheb siis, vaatab, mis seal on ja siis hakkab sealt neid, võib-olla tõesti siis neid laidusid nii-öelda avastama ja neid siis mingiks mandriks kokku panema, et ma olen kindlasti pigem seda tüüpi, et mulle meeldib see ebakindlus ka, et see ebakindluse tunne, et ma täpselt ei tea, kuhu ma lähen ja alles see väga kindel tunnetus sellest, mida ma teen, on võib-olla selgub kuskil 3/4 peal, et juba kui üle poole on valmis, siis ma hakkan vaikselt tajuma seda tervikut ja kuidagi nagu ise ka avastan, et mulle nagu meeldib see, et mulle selline väga, ma ei tea, kas Andrus Kivirähk vist on öelnud, et tema pigem nagu mõtleb algusest lõpuni valmis loo ja siis ta hakkab kirjutama ja ma ei taha öelda, et tal on igavam, aga lihtsalt ma olen seda tüüpi, et ma ei oska lihtsalt ette valmis mõelda kõike. Kuigi ma peaks ütlema, et sinu romaanid tunduvad siiski nagu kuidagi väga terviklikud, kui sa ütled, et su meetod on selline, et sa väga ette ei tea, et mina ei suudaks elu sees sellist asja kirjutada, et seal on mingid sellised sündmused ja kui palju oled ka öelnud, et sul on seal oma ikkagi mingid esivanemate mingisuguseid, et kust see tuleb, kuidas sa tead neid asju või kust sa võtad sellised tegelaskujud? No ma ei tea, kust need tegelaskujud tulevad. Ühel oli prototüüp ja teisel ei olnud, on ju. Et ühel oli prototüüp, aga see ei tähenda ju seda, et ma selle prototüübi... Ei, no loomulikult seda me kõik teame, et seda kõik teate, seda pole vaja rääkida. Aga no siiski oli millelegi toetuda, et olid mingid elusündmused, mis olid ikka väga konkreetselt tema elusündmused, et neid oli päris palju seal raamatus Õhuskõndijas Magda elus, et suurem osa olulisi sündmusi tegelikult olid siis päriselt minu vanavanadati sündmused. Ja teine tegelane Noora oli siis puhtalt selline täiesti minu maailmast nagu tulnud. Ja mõlemad sündisid nii, et lihtsalt ühel on selline võib-olla skelett rohkem ees, aga ta ikkagi see ellu peab ju tegelane ikkagi ise ärkama. Et vanavanadati on surnud ja teda ellu äratada ei saa, aga et seal paberil või seal raamatus see tegelane ärkaks ellu, et see mõnes mõttes on ikkagi sama protsess kui see, kui sa täiesti ise tegelase välja mõtled ja siis ühel hetkel sa tunned, et talle nagu liha kasvab luude peale ja vereringe hakkab tööle. Et see on jah siuke ootamine ja just sellepärast ei saagi minu arust ette mõelda ka muuhulgas, et ma ju ei tea täpselt veel, mis tegelane mul seal sündimas on. Või ta peab kuidagi enne valmis saama, enne kui ma saan aru, mida ta tegema hakkab või mismoodi see asi nagu... See tähenda seda, et ma nagu üldse asja ei juhi, et mingil hetkel ma ju siis 3/4 peal hakkan aduma ja siis ma hakkan ka asju võib-olla, ratsionaalsem etapp tuleb ka vahepeal läbi teha, kus sa siis vaatad üle, et kuidas siis on, et ma mäletan, et toimetaja Triinu Tammega me seal, ta küsis näiteks armastuse kohta, tal jäi segaseks kahe tegelase vaheline suhe, et mis siis ikkagi on, et oli siis armastus või ei olnud ja siis ma pidin selle nagu ikkagi läbi mõtlema, et mida ta täpselt ikkagi tundis sellel hetkel või mis suhe seal nende vahel oli. Siit tuligi väga huvitav järgmine küsimus, et kuidas teil ongi suhted toimetajatega, kui palju te lasete ennast toimetada, kuidas te leiate oma toimetajad, see on suur õnn omada head toimetajat. Nii. Jah, mul on olnud toimetajaid. Algul ma olin nii kuidagi rumal või ei teadnud esimese paari raamatuga, et ma täiesti toimetajat, tähendab ise ma ei lugenudki korrektuuri üle, mõtlesin, et nii peabki olema, et annad toimetajale, siis ta telefonis ütles, ma seal seda kohta kohendasin aga siis ühel hetkel ma sain aru, et nii vist ei käi see asi, et peab ikka ise üle lugema pärast toimetajad ka ja lõpuks siis ma sain ühe väga hea toimetaja ja siis ma võin ka mainida Piret Põldver,
aga siis no nüüd küll viimase raamatuga, no ta läks dekreeti, eks, ja siis oli üks teine toimetaja jälle. Noh, ka hea, aga ühesõnaga aga tema nime sa ei maini. Randus, Tiina Randus. Ja noh, aga ka on väga huvitav on see, et ikkagi kuskilt tuleb keegi väga salapärase näoga, ütleb, aga tead, et seal, noh ka Piret Põldvere kohta, et tegelikult ta ikkagi, et no mina oskaks seda hoopis veel teistmoodi paremini toimetada, et kõigil on nagu lõpuks oma arvamus, aga no mina olen täiesti veendunud, et Piret Põldvere on väga hea toimetaja ja ma jätkan temaga ka koos tööd ja näiteks ta täiesti julmalt ütles Kadunud toimu kohta see romaan, et peategelane tuli Tartusse tagasi sealt Soomaalt jälle käima, ütles, et mis sa vigurdad või marutad, see 12 lehekülge terve peatükk viska välja, et pole mõtet seda heietamist ja niimoodi. Algul ma olin väga, et kuidas sa saad nii julmalt öelda, et ma olen nii palju tööd teinud, minu nägemustesse suhtud niimoodi põlglikult, ei viska välja, see mõttetus, ja siis ma mõtlesin, sain aru, kurat, tal on õigus, viskasin välja selle. Tuleb väga hea, kui toimetaja on julm, et ta oskab olla olulise hetke julm, ta peab ka oskama olla julm autori vastu. Peatükk on isegi vähe minu meelest, et ma olen ka kokku puutunud olukorraga, see ei olnud küll minu käsikiri õnneks, aga käsikiri oli valmis ja siis kirjastaja, kes muuhulgas oli ka toimetaja, see küll ei olnud Eestis, vaid Hollandis, ütles, et siin lehekülg 20–25 on selle romaani süda ja palun hakka otsast peale, selle 5 lehekülge võid alles jätta ja ülejäänu peab minema. Et see on ekstreemne, see raamat sai hiljem väga suure auhinna. Aga mina usun ka nagu sisutoimetajate tarkusesse väga ja väga hindan häid toimetajaid. Mul on olnud lasteraamatutes erinevad toimetajad ja romaanitoimetaja meil on ühine Triinu Tamm, kellega oli ka ikkagi väga hea koos teha tööd ja algul ma saatsin talle käsikirja, esimene küsimus oli üldse, et ütle, et kas see üldse on raamat, et kas see üldse on kirjandus ja siis ta kinnitas, et see on kirjandus. Aga Triinuga ikkagi me tegime väga palju niimoodi, et mina hakkasin seda teksti ikkagi aina lühemaks kakkuma ja ühel hetkel Triinu ütles, et nüüd ei jää enam nagu midagi järele, et nüüd on kõik, et see on ka nagu asi, mida ma tean enda tööst toimetajatega, et kuna mulle väga meeldib sisutoimetajatega läbi rääkida, aga mingil hetkel mul nagu kaob, võib-olla peaks ta nimetama mõistuseks, käsikirja viimases faalis, kus lihtsalt enam tegelikult need otsused ei ole enam adekvaatsed ja siis on toimetaja ülesanne öelda, et ei, me ei võta enam seda viimast 10 lehekülge välja, me ei kirjuta enam kõike ümber, et selline õudselt hea on, kui saab niimoodi põrgatada kellegagi ja seda inimest ka tegelikult usaldada, sest minu lasteraamatutel on sageli olnud lihtsalt esimestel eriti keeletoimetusel ja kõik on fantastiline, homme trükime. See mulle ei tundunud see adekvaatne ja ilmselt see nii ka ei olnud, et sellised kogemused. Toimetajaga peab ikkagi mentaalne sugulusside tekkima, siis on nagu ühine vereringe mingis mõttes kirjanduslik. Ütlesingi ära. Kuna see läheb eetrisse, siis peab see kogu aeg nagu nina all olema. Jah, on küll niimoodi, et mingisuguses etapis hakkad lihtsalt nagu isegi jaade ja ningide vahel hakkad nagu mõtlema, mis lähed täitsa pimedaks oma teksti suhtes. Jah, hea toimetaja on oluline ja algajad autorid on väga kiivad vist oma teksti suhtes. Sina alguses ei saanud, ma küll mäletan, et mitte midagi ei tohtinud nagu muuta või ei aktsepteerinud ja mida kauem kirjutad, seda rohkem usaldad sa selle teise inimese pilku. Vaatame, palju meil aega on, kas meil nüüd hakkab tulema selline huvitav publiku küsimuste voor, et kirjandushuvilised, kes siin on, peaksid ju ometigi tahtma küsida autorite käest, mida nad on kogu aeg mõtelnud, et küsida, aga nüüd on neil see võimalus. Näiteks, et kes on abielus ja kes ei ole ja ükskõik mis küsimused ei pea olema. Mina tahan küsida. On niisugune ütlemine, kirjutamine tundmatusse. Kuidas lood teiega on? Kas te teate
oma teose lõppu või ei? Ma kirjutan küll jah tundmatusse, et ei tea ja mina ka ei planeeri palju. Ma kirjutan vähemalt nüüd täiskasvanutele kirjutasin väga intuitiivselt ja siis järgmises faasis ma siis, et siis ma juba selgelt näen, et need kujundid, need mustrid, mida ma ääretu hoolikusega sinna sisse punusin, et siis nagu ma komponeerin sellest terviku. Aga ette tegelikult minul ei ole mingit Excelit ja ma nagu loo käigus ikkagi lugu areneb. Et on mingi emotsionaalne südamik, mis on paigas, kust ma alustan kirjutamist ja see tegelikult enamasti ei muutu. See on ka see asi, mis sind selle teksti küljes nagu kinni hoiab. Aga kõik ülejäänu on juba selline hämar ala. Et jah, sellega nii ja naa, et kui kujund on nagu huvitav enda jaoks, siis lõpule ei mõtle. Lühiloos nagu üldse on siis see hoog nii suur, et lased, parimal juhul ju siis lugu hakkab ise lahti rulluma ja dikteerimisega autorile, et sinna või tänna suunda ootamatult pöörata ja siis ta läheb väga, väga põnevaks ja siis nagu vaatad põnevusega, et kuhu see hoog välja viib, kui ei ole väga hästi laetud, siis on nagu, võib see põnev lugu isegi pooleldi keskelt nii-öelda rappa joosta ja siis on jube kahju, et oleks võinud vedru olla rohkem pingul või nii-öelda laetum, ja siis ei saagi seda lõppu võib-olla kunagi aasta hiljem. Aga romaaniga on see huvitav asi, et muidugi ennastki huvitab, et kuidas see lõpeb, aga see on natuke nagu loterii see, et ühel hetkel mõtled, et ühel hetkel ta nagu tuleb ja siis vaatad, aga see ongi nüüd lõpunägemus või et ta tuleb mingil hetkel selle protsessi käigus. Aga jah, pikema asja puhul ta nagu tõesti väga see lõpp ei vaeva, aga kui see küsimus oli, et kirjutamine tundmatus, seal on muidugi mitu kihti, kuidas võib vastata. Jah, et mina oma selle viimase romaani puhul teadsin ainult ühte asja, et ma teadsin, et see tegevus või see lugu lõpeb vahetult enne esimest maailmasõda, et see on see lugu, nende tegelaste lugu, kes veel ei teadnud, mis toimuma hakkab 20. sajandil. See oli mul hästi tähtis ja mõned teised seigad olid teada, mis ühe tegelase näiteks saatuse kohta teadsin ma selle tõttu, et kuna ta oli prototüübi siis abikaasa, siis ma lihtsalt paratamatult teadsin, et kuhu tema lugu jääb. Aga kõik muu oli tundmatusse, võiks öelda. Et üks märkus veel, et mina enda romaani kirjutades ka teadsin, et tegelikult see läbiv motiiv ja alguses see oli isegi pealkirjas on kadripäev. Et see ei ole, et see on hingedega seotud aeg. Mina enda peas mõtlesin selle siiski selliseks naiste pühaks, naiste väepüha, naiste jõustamise püha, kõik need laulud ja tantsud, et ma teadsin, et see tegelikult moodustab minu jaoks sellise loogilise ringi, aga mil moel see täpselt toimub. Ja et see tuleb läbi selle tantsu, see oli nagu kirjutamise jooksul, aga algul mul oligi vist esimene töö pealkiri oligi vist üldse kadripäev või midagi sellist hästi otsest. Kas tuleb publikust veel küsimusi? Mul on selline küsimus, millele võib vastata ja läheneda erinevatest külgedest. Ma kuulasin Eevat rääkimas sellest, kuidas on palju raamatuid raamatupoes ja et see võib tekitada mingit tunnet, et miks me neid juurde kirjutame. Aga samal ajal see, mida ka Kairi tõi välja, et see rõõm ka sellest, et on nii palju raamatuid ja et me saame seda kõike vastu võtta. Et ma tahtsin küsida võib-olla ühelt poolt, kui see teine pool küsimusest tundub nagu natuke hirmus ja ei oska kohe vastata või ei taha, siis te võite lihtsalt tuua välja mõne toreda asja, mida te olete hiljuti lugenud. Aga ma mõtlesin ka, et kas te oskate välja tuua mingisuguseid teisi kirjutavaid selliseid sugulashingi või mõjutajaid või kedagi, kellele te vaatate tõesti niimoodi, et ma tahaks nii teha ja kuidas ta seda teeb või siis seda täpselt aru, kuidas ta seda teeb, aga see on samal ajal erinev sellest, mida teie teete.
Siis, et nagu eeskujud või selles mõttes see... Lühidalt, jah. Noh, 20. eluaastates oli neid palju, aga on mingisugused, ma ei oska isegi öelda, et eeskuju, aga nagu, et näed, et inimene saab sellises olukorras näiteks kirjutada või on ühes Loomingu raamatukogus vist 91 oli Riina ja Jasmini tõlgitud, autor oli Vasilescu Maagiline armastus, seal olid jutud. Ja selle mehe, selle Rumeenia kirjaniku saatus oli väga, väga traagiline, aga väga huvitav ja kummastav. See järelsõna oli huvitav, et kui ta oli 61-aastane, siis oli see teine maailmasõda, tal suri ära parim sõber, tal suri ära naine, ja siis tuli see kommunistlik, sotsialistlik kord, ta mõisteti sisepagulusse ja ennem seda ta oli puhtalt selline nagu poolkristlik luuletaja, aga siis ta läks nagu täitsa sisepagulusse ja ta hakkas kirjutama sellises Shakespeare'i laadis sonette, armastussonette, täiesti erakluses, aga ja siuke kujuteldavale muusale ja siis hakkas proosat kirjutama just sellist ürgset, maagilist, sellist eelkristlikku, kuhu oli põimitud ka kristlikku, aga selline kristlik müstika ühesõnaga. Et siis ta läks nagu 12 aastaks nagu täiesti lahti, avanes. Tal oli küllap ka eraku kalduvus juba enne, aga et võib minna, võib hästi drastilistes oludes võib kuidagi nagu selles mõttes õida puhkeda kirjanikuna. Elu lõppu ta paraku veel mõisteti ka vangi. Aga need näited on nagu huvitavad, et üks jällegi eeskuju, aga mulle meeldib jälgida, mis juhtub kirjanikuga drastilistes olukordades. Näiteks väga hea luuletaja Hendrik Visnapuu oli 30. vabariigi aastatel esimeses vabariigi ajal suhteliselt selline, ma ei ütle mandunud poeet, aga ta oli väga heade kohtade peal, ta kuidagi kirjutas täiesti keskpärast luulet ja see saatanlikud värsid, see oli see saatana poeeme, mis tal oli see pikk ja iga poeem ühesõnaga, ja siis vaatad, et ei tulegi midagi head, aga siis tema peale teist maailmasõda tal oli paarkümmend sellist luuletust, mis olid jällegi sama värsked ja head kui see alguse Visnapuu, et ta nagu lõi traagilise olukorra tõttu mingisugune poisike lõidas välja loojana, võib-olla luuletaja peabki olema traagiline, aga mitte, et ma seda traagilisust nii väga rõhutan, aga kirjanikuga on see kummaline lugu, et nad võivad uuesti või mingi äraspidises olukorras nagu äraspidisel moel õida puhkeda ja see on võib-olla üks lootus või lohutus sel moel, et lihtsalt niimoodi. Kõik, jah. Minul on vist niimoodi nende oluliste autoritega, et minu kirjutamine võib-olla tõukubki osaliselt sellest, mida ma loen ja ma olen selline üsna, mul tekivad kinnisideed ja siis ma hoian neist kinni, et ma sageli leian mõne autori, kes mulle nagu väga meeldib või kuidagi mingil põhjusel on ta minu jaoks nagu väga liigutav ja siis ma nagu lähen ja loen tema, kui mitte tervet loomingut, siis ikkagi nagu järjest mitu asja. Ja mul on olnud, ja ma saan seda tavaliselt teha suvel, kui on nagu rohkem aega, et suvel ma ei kirjuta, sellepärast, et kui temperatuur tõuseb üle 20 kraadi, siis mina arvuti taga istuda enam ei oska. Et siis ma suvel loen ja mul on olnud nagu 3 võib-olla sellist märgilist suve, et ühe suve ma lugesin hästi palju Virginia Woolfi, ühe suve lugesin palju Tokarczukit ja siis ka Tuve Janssonit. Et sellised autorid, kes võib-olla on mul nagu kirjutuslaua nurga peal, et see annab mulle kuidagi jõudu. Aga kui ühte konkreetset raamatut nimetada, mis mulle on nagu eestikeelsest kirjandusest väga meeldinud, ka sel põhjusel, et mul oli seda väga raske originaalis lugeda, on Loomingu raamatukogus ilmunud Ingeborg Bachmanni 30. aasta. See on Austria luuletaja ja ka prosaist, kes ei jõudnud väga palju enda elus kirjutada, aga see on ka selline nagu hästi terav, samas tundeline, ta kirjutab naise elust, ta kirjutab 60ndatel ja 70ndatel, tal oli ka üsna pöörane elu, mis oli seotud ka näiteks Max Friši ja veel mõnede selle aja nagu tuntud kirjanikega. Et seda lugedes ma küll tundsin, et ma sain nagu, et midagi plahvatas ja
ja ma arvan, et mingil kujul jõudis see ka sellesse romaani, et see on küll selline minu südameautor ja teda on tegelikult raske lugeda, sest ta on keeruline, aga noh, et see on see küsimus, mida küsitakse, et mis on nagu raske, aga mis annab selle mingi katarsise, siis minu jaoks see küll on olnud Bachmann. Et kui rääkida eeskujudest, siis noh, mõnes mõttes see sõna võib-olla midagi on selles häirivat, sellepärast et eeskuju oleks nagu siis see, et ma tahaksin tema moodi olla, on ju. Vist mõeldakse nii või? Et kuidagimoodi nagu samasugune olla või sarnane olla, aga et see vist ei ole, ükski kirjanik ei taha vist seda tegelikult, et kellegi moodi kirjutada, et ta tahab ikkagi selle oma hääle üles leida, selle oma maailmas luua. Aga just see küsimus on ju, et kuidas ta seda teeb, et sa loed ja siis ma hakkasin selle peale mõtlema, et mis tekste lugedes ma olen mõelnud, et no kuidas ta seda teeb. Ja võib-olla täiesti esimesed nagu täiesti ilma läbi mõtlemata näited, mis mul tulevad, on näiteks Juhan Liiv. Et kui ma näiteks vaatan seda mingit ülimalt lihtsat luuletust ja siis vaatan, et mismoodi see mulle mõjub, on ju, mis mõju sellel on ja kuidas see nagu vastu kaheb, siis ma tõesti tahaks küsida Juhani käest, et kuidas sa seda teed. Et kuidas see võimalik on, et nii lihtsas, ma ei tea, mingisuguses 3 lühikeses salmis või 2 lühikeses salmis on siis nagu selline mõju, et kuidas see vägi sinna pannakse. Tahaks küsida, kuidas ta seda teeb. Ja võib-olla täiesti teisest ooperist näide oleks Tšehhovi näidendid, on ju, et kui kõige kuulsamad 3 õde, Kajakas ja siis Kirsiaed, on ju, et eriti näiteks 3 õde või tegelikult kõik need näidendid, mulle meeldib ka näidendid lugeda aeg-ajalt, et mitte teatris vaadata, vaid lugeda. Ja kui sa siis vaatad, et mitte midagi ei toimu seal 3 ões ja samal ajal varisevad kokku kõigi tegelaste maailmad põhimõtteliselt, et läinud lõpeb ja siis me saame aru, et tegelikult see oli nagu algaski juba katastroofi äärel, aga mitte midagi ei toimunud, eriti juuakse teed või niisama ollakse kodus, on ju. Või seal kuidagi arutatakse midagi, aga nagu jube igav peaks olema ja tegelikult, et kuidas ta seda teeb, et kuidas ta selle maailma sinna taha paneb niimoodi, et need stseenid, mida me siis seal näeme enda ees, on sellised nagu põhimõtteliselt varingud, nagu sellised nagu maavärinad. 2 esimest autorit, kes mul meelde tulid, aga see oli lihtsalt sellest inspireerudes, et kuidas ta seda teeb. Aga jah, et neid on muidugi palju ja nagu sa nimetad, et neid lugemisi ja mõjutajad, pigem mõjutajad võib-olla kui eeskujud. Et selle Tšehhoviga ma lugesin hiljuti väga toredat kirja, kus Tuve Jansson kurtis oma kirjastajale, et tal on just see koht, et ta ei saa enam kirjutada, et on jama ja midagi head ei tule. Ja siis kirjastaja, kes oli siis sel hetkel juba inglise kirjastaja, kes oli talle öelnud, et maybe try some reading, maybe some Tšehhov. Et see oli minu meelest väga hea soovitus. No hakkame siis otsi kokku tõmbama. Ma vist ei kiusa teid sellega, et küsida, mida te loete Eesti kirjandusest või kes teile Eesti kirjanikest meeldib. See küsimus on alati nagu ebamugav, aga öelge nüüd ausalt, loete Eesti kirjandust või ei loe? No ikka loen, loomulikult loen ja enda jaoks huvitavaid uusi autorid leiabki ikkagi Loomingu ja Vikerkaare kaudu, et vaatad, kes seal uus nimi luuletab, vaatad, loeb, see mulle sobib, siis juba lähen raamatupoodi riiuli juurde. Ja see enda lemmiku otsimine ju, ikkagi otsid, mõnuga otsid ja siis ka meeldib aeglaselt lugeda. Ja neid on ka noorema põlvkonna kirjutajate seas õnneks nii 3-4 tükki ja siis loedki neid mõnuga niimoodi, ei ütlegi teistele eriti, kes need on, lihtsalt loed ja naudid. Et ei ütlegi ühtegi nime? Praegu ma ei tohigi. Ei tohigi. Aga mina küll loen Eesti kirjandust ja et ma muidugi valin väga hoolikalt ja eks kõik nuhid, kes on kuudrid, siis teavad, et kui mingi asi on juba nagu selles staatuses, et sa seda parajasti loed, siis see tähendab seda, et tõenäoliselt see raamat ei olnud piisavalt huvitav, et seda lõpetada, et mul on seal sadu selliseid raamatuid. Aga ma loen päris palju, ikkagi mind huvitab, mida nagu praegu tehakse, et mis toimub praegu Eesti kirjanduses ja on väga palju toredaid üllatusi, et
jah, on head kraami. Mina eriti ajakirju lugeda ei viitsi, et ma loen rohkem, et kui see juba asi on raamatuks saanud, siis peab tal ka mingi märk küljes olema tõenäoliselt või noh, ikka enam-vähem ju orienteeruda, et kas see võiks olla huvitav või mitte nii huvitav, et siis lähed mööda seda rada. ei, mina loen täiega eesti kirjandust, et ei ole üldse küsimustki, et muidugi loen, kõike ei loe, aga loen päris palju. Ja vist eelmine aasta ma olin selles Tuglase žüriis, see andis ka võimaluse või tõuke nagu just lugeda hästi palju novelle, siis mitte see aasta, siis 24. aasta novelle siis. Ja jube mõnus oli, et jube palju häid tekste oli tegelikult ja väga lihtne oli leida 6 väga head teksti sinna nominentideks. Nii et isegi oleks saanud pikema nimekirja kokku, nii et see oli selline nagu kohustus, mis samal ajal andis võimaluse nagu tutvuda selle novellimaailmaga. Ja ikka romaane ja kõike, millest räägitakse, et selles mõttes, et päris iga autorit ma lugenud ei ole, on ju, aga tekib huvi ja just, et rõõm, et nii palju erinevaid asju on. Et mulle just meeldib see erinevus Eesti kultuuris praegu minu arust nii teatris kui kirjanduses ikkagi nagu jube erinevaid asju kirjutatakse või tehakse. Ja minu arust see on nagu lahe, et on erinevad seinast seinas. Selle optimistliku noodiga siis võiks nagu lõpetada, et tehakse palju erinevaid asju. Mul oleks siia üht-teist lisada, aga seda võite lugeda siis Loomingust, mis märtsis nüüd tuleb, pika proosa ülevaade. Et õnneks pääsevad kõik need, kes on siin lühijutte kirjutanud minu kurjast kriitikast. Pidin lugema jah, see aasta läbi siis kogu nii ütelda pika proosa ja ma ei ütleks, et see kõik oli väga erinev, vaid see oli vastupidi, 80% sellest oli väga-väga ühesugune. jah. Et noh, kui sa seda tervikpilti vaatad, siis on kuidagi see asi hoopis teistsugune kui see, kui sa vaatad siit mingi kitsa mätta pealt. Sellepärast on need ülevaated, ükskõik kui tüütud nad ei ole, siiski vajalikud. Ja see Looming on ainuke koht, mis seda teeb. Aga jube asi. Seda peaks ka vist mingisuguse žürii vahel hajutama. Nii. Aga mingi ootamatu üllatus, et täiesti nagu, mingi meeldiv üllatus nendest, et üldse Et alati, muidugi alati leiab mingisuguse asja, mida sa mitte kunagi ei oleks muidu leidnud, kui sul ei oleks seda ülesannet olnud, mingi tundmatu nime, mingi tundmatu autori, mingi väga-väga huvitava või üllatava asja, alati leiab, aga selleks tuleb nagu meeletu maak läbi kaevata. Nii, kes tahab nüüd midagi veel lõpetuseks öelda, mida te ütlete, et eesti keele elujõu ja ma ei tea, jätkugu järgmised 100 ja 150 ja 1000 aastat. ei, ma niimoodi ei ütle, aga lihtsalt ühe küsimusega eelneval, et kuidas näete oma tegelasi või lugu, et siis üks vanem kirjandusteadlane, Tartu kirjandusteadlane, kriitik ütles, et tema luges ühest Tammsaare kirjast siis oma juba sõbrale, et olekski huvitav teada, kas see siis oli nii, võib-olla keegi teab täpsemalt, et tema nägi kõiki oma tegelasi, tal oli suur kirjutuslaud selliste 10 sentimeetriste tegelastega, ka Andres ja Pearu, et nad kõik siis seal nagu väikeste tegelastena jooksid ja ta kõike nägi seda ja kirjutas siis nagu, et see oli väga, väga huvitav ja ootamatu minu jaoks. Ma ei suudaks iialgi, aga see, et ühesõnaga ma annan edasi selle, et tal võis niimoodi olla. See on nüüd lõppsõna koht või? No ma kuulasin täna seda Marju Lauristini ka tehtud Plekktrummi, kus ta rääkis raamatutest ja lugemistest, et tegelikult soovitaks kõigil kuulata, et minu arust jube mõnus kuulamine. Ja et kui siin saalis on mõni õpetaja, ma ikka mõtlesin, et ise koolis töötanuna ikkagi mulle jubedalt meeldib see mõte ja ma ei saa ikka kuidagi aru, et miks seda nii raske teha on, et ikkagi et kirjandus tuua teistesse tundidesse, et ikkagi need loodusluule ja kõik see tuua loodusõpetuse tundidesse, bioloogiatundidesse ja ajaloo juurde võiks alati käia mõni, ma ei tea, minu pärast Lilli Luugi novell või mingisugune kirjanduslik teos, mis seda ajalugu aitab nagu elusamaks teha ja mõista paremini, et see on nagu nii hea idee,
et noh, võtame natuke seda tempot maha seal kooli nagu selles programmis, aga võtame selle aja nagu, et see põimida selle kirjandus sinna kooli sisse, et siis ei ole ainult eraldi asi, et lugege eraldi raamatuid, nagu see oleks mingi eraldi asi, et mingi eraldi kohustus, mingi hirmus raskus, et jälle võtta kätte raamat ja loe laps, on ju. Et selle asemel, et see käib nagu elu juurde, et kõikide teemadega on võimalik kirjandust seostada ja tekib mingi tunne, mingi, ma ei tea, see on ühesõnaga nii hea idee oli sellel Marju Lauristinilt. ma tahtsin lihtsalt täiendada seda, et kuidas mulle Tartu Ülikoolis sai, filosoofia hakkas meeldima just tänu selle kaudu, et oli lektor Tõnu Luik, kes põimis siis oma Platoni, Heideggeri, Nietzsche nendesse sisse täiesti nagu kogu aeg Ernst Ennot, Betty Alverit, Meerilaasi, Visnapuud ja see põiming Alliksaar ja see põiming oli nii unikaalne, et need piltlikud võrdlused, ma ei tea, Platon sinna kõrvale, siis mingi näide Ennolt, et see oli, ja see nagu tegi mingi luugi lahti, et ma hakkasin armastama pärast seda lihtsalt filosoofiat, enne mul nagu see filosoofia armastus kui selline puudus, et mida üks lektor suudab niimoodi. Jaa, ma tahtsin veel teie mõlema mõttele veel öelda, et minu meelest on ka nagu oluline mõelda, et kirjandus on ikkagi nagu osa sellest, mis meie ümber toimub, et samamoodi, et see on ajalugu ja loodusõpetus, aga see on ka ühiskonna peegeldus ja ma ei mõtle siin nüüd seda, mille üle nagu Andrus Kivirähk nalja tegi, et iga raamat peab olema, et nüüd me räägime sellest või teisest või mõnest sellisest hetkeprobleemist, aga et see kõik on nagu ühenduses ja et kui keegi ütleb, et ma raamatuid ei loe, et sa ju kõnnid siiski mööda tänavat ja näed mingeid asju ja osaled selles ühiskondlikus elus, mis meil siin toimub ja minu meelest sellel on ka täiesti nagu kandepinda, sest üks kirjanik, kes on seda nagu suurepäraselt teinud, on Edward Louis, et me kõik mäletame seda järjekord eelmisel aastal siin Head read ja ukse taga, et mul on selle autoriga mitmeid probleeme, aga see ei tähenda, et ta ei ole toonud kirjandusse midagi, millest me justkui ajalehes räägime ja telekas räägime ja räägime saunas, aga et ta on teinud sellest raamatu. Ja ei ole vähe neid kohti, kus ta sellest räägib ja inimesed on vaimustuses. Suur aitäh kõikidele nominentidele ja publikule ja kuulutan pidulikult siis selle osa lõppenuks.